Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Тиэргэн биэриини бүгүн мин Ольга Птицына ыытабын. Биһиги ыалдьыттыы кэллибит норуот маастарыгар, муосчутка Айлита Боескорова. Айлита, баһаалыста бэйэҥ туһунан билиһиннэриэҥ дуо, тиэргэнин туһунан кэпсиэҥ дуо? Дорооболоруҥ, үтүө күнүнэн, күндү Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүн буоллаҕына бу хайдах тэлгэһэбитин оҥостон, ыал ото куруук сайын бэт кылгаһа бэт. Аха ол кэмҥэ ото тутуһан туран барытын оҥостон, ситэрэн, хоторон үлэлии-хамсыы сатыыр. Ол курдук бу биһиги эмиэ кылгас сайыммытыгар тугу сыл ахсын маннык оҥостон иһэрбитин кыратык көрдөрүөм уонна билиһиннэриэм. Айлита тиэргэнэ олус диэн кыраһыабай. Бу холобур бу көрдөххө, бу бөрөстэй урукку-урукку билэһиппиэти ылан кырааскалаан кэбиспиккин дии, бырахпаккаҕын эрэ. Бу хас сыллааҕы билэһиппиэти? Кыра оҕолорум билэһиппиэттэрэ буолла. Аха, бу буоллаана кыыспыт билисипиэтэ сүүрбэттэн таххаһыл буолла. Ону быраҕан кэбиһиэх кэриэтин оттон маннык кырааскалаан, бу сваркалаан маннык көлөһө тугун олордон биэрбиттэрэ тимирин уонна итиитик сибэкки ууран киэргэтэбит сөп. Онтон буоллаҕына бу оҥостубут территориябыт шашлычный зона диэн. Аа, элиһин бу маннык плитка иҥин ууруллубут. Аха. Сөп. Буоллаҕына маннык дровницалаах. Бу дровница олус удобнай. Киһи туттарыгар олус туһалаах. Мас куруук кураанах. Бу билигин ардах бөҕөтө кэлэн ааста дии. Кини буола кураанах турар. Хаан баҕарар ылаҥҥын оттон туохтаан самовар дөрүнүөххүн сөп, шашлык да буһарынаргар уонна куруук маннык ону маны уураҥҥын Киэргэтин хахха Эп, аны туран били ас астыыгын хайыыгын манна бу илии суунар рукомойниктаах эп. Токо бу билигин тугун ылан кэбиспиппит. Биэдэрэлээх туох турар итиннэ. Бу маннык боростой дровницаны Айлита наачуйдик хивеккинен киэргэтэр. Бу маннык кашпону ыйаатаххына, хадара кэрэ баайытык көстөрдү. Аха, оттон кэрэ буоллун диэн бүтүннүгэр уонна сөп манна бу дикий огурец диэн үөһэннэ маннык лиана лиана буолан тахсарын курдук үүннэрбитиҥ диэн. Аха, ити бэйэтэ итирдик тутуһа-тутуһа тахсан иһэр, хойдон маннык барыахтаах үүнэн. Аа, бу маннык барытын олох ылыахтаах диэ. Сыл ахсын үүнэ турар. Бэйэтэ тахса Айлита, турар. эн бу былыргы иһиттэр хомуйаан дии, урукку иһиттэри. Аха, оттон хомуйар диэн наһаа улахан сөбүлүүбүн, онон били дьоммуттан иин кэлэр, хайыр дьиэбэр бара сылдьаммын иин туттуллубакка турар иин ампаартаан, харайтаан иин дьиэ курдугун хомуйаммын ааламмын бу маннык оҕо хааспын санатар диэххэ. Бу самоварыҥ үлэлиир дии? Үлэлиир. От куруук Билигин чөбөтүк үүттээх чэй истибит передача биэрии буолун иннинэ. Барыта үлэлиир, барыта сабыс-саҥа курдук. Аха. Сөп. Дьэ уонна бу сибэккилэри туһунан кэпсээтэххэ, Аэлита биһиги бары Аэлитаны сибэккии олордор кэрэни кэрэхсиир диэн билэбит. Биһигини барыбытын кини сибэккиини хайдах үүннэрэргэ үөрэппитэ, элбэх уруок биэрбитэ. Аны бу Аэлита эустомалара олус диэн кэрэлэр. Баһаалыста кэпсиэҥ да кинилэри хайдах олордоргун, ханнык ыйтан саҕалаан олордоргун? Олус сөбүлүүбүн сибэкки үүнээйи үүннэрэрбин. Миэхэ буоллаҕына уоскулаҥы аҕалар, биэрэр отторуккаттан дьарыктанабын. Сыл ахсын араас үүнээйини олордо сатыыбын. Онтон бу кэлин диэххэ дуу, урут олох наһаа бүтүннүү олордор этим. Билигин буоллаҕына куруук киһи иллэҥэ уоҕугар ыллаттараммынча бэйэм кыахпынан диэн. Бэйэм кыайарбын кими даҕаны улаханнык оннук оҕолорбун иин даҕаны наһаа куруук бокуойа суох оннукка оҕолорго ааха гыммаккына умса анньыбаккына бэйэбэр сөптөөх гына маннык олордобун уонна мин тэтиммэр, мин бириэмэтэ суохпар оннук тулуурдаах, тулуйар иин сибэккилэр олордобун сөп. Бу эустуоманы болана бары наһаа уустук диэн саллаллар, хайыллар. Ол эрэн буолла кини олус тулуурдаах эбэкки. Аха, бытаанын бытаан. Хаҕаланыытыгар эрэ Аха, оннук. Ити ровно эпкэттиҥ тохсунньу ортотуттан ыһабын уонна дьэ ровно ыам ыйыгар кини сибэккилээн уже барар. Ону холобур дьыл, дьыл хайдаҕыттан көрөҥҥүн бэйэҥ бытаардыаххын да сөп, түргэтэтэн да биэриэххин сөп, сөптөөхтүк көрөн. Аха. Бу буоллаҕына биһиэхэ быйыл тымныы оҕус этэ дии бастаан тымныы баа тыаллардаах туохтаах айна ол иһин наһаа ыксаппатаҕым. Онон бу буола билигин аны туран эппиттэрэ дии наһаа куйаас итии хайын буолар диэннэр. Ол иһин буола бу күлүк сир өттүтүгэр олордубутум. Холобур манна күн эргийэн кэлэн көрөрүгэр эбиэттэн күлүккэ түбэһэр уже. Киэһээҥи дылы күлүккэ турар. Ата эостому күлүгү хөбүлүүр. Ааха. Тоҕо диэтэххинэ умайан иэн хаалаллар наһаа алыс күҥҥэ. Аха. Уонна ону кытары бу дьүөрэлэһэр эмиэ пеларгония, бу эмиэ күлүгү тулуйар үүнээйи. Бу маннык ампельнай да түһэр да маннык. Аха, маннык түһэн үүнүөхтээх сибэккилэнэн бүтүннүү. Бу Айлита көрдүм дии, эостомаларгын барытын бу хайыыр эбиккин дии, мастардыыр эбиккин дии. Ааха, Тугунан эрэ туттарар эбит. Бу көрүөххүт да эостоманы кыттан наачуй композициялар, бу сибэккилэр алисум бар. Этэллэр дии, дьиэ, олбуор, тиэргэн кыраһыабай эрэ буолуохтаах, кини өссө үчүгэй сыттаах буолуохтаах диэбит курдук. Алисум элбэх эбит Аэлита тиэргэнигэр. Оннук, аха. Уонна бу сыттаатах бу базилигы ген сөбүлүүбүн эмиэ сыттаах. Ол күөх петуния бар дии. Эмиэ олус олус үчүгэй сыттаах. Ааха. Ол иһитигдик сыттаахтары ыламмын таламмын олордобун. Ол виола даҕаны эмиэ сыт биэрэр. Ааха. Эмиэ тугу күлүгү тулуйумтуо сибэкки. Ол иһитигдик таламмын көрөммүн олордобун. Сөп. Эвстомалартан ураты өссө аэлита петуниялары олордор. Это петуния улахан иһикке олорорун сөбүлүүр. Бу эн тайдаллары олордубутуҥ да эбэтэр easy wave-тар Бу easy wave. Аха. Ол иһин чөкө, аккуратнай туох. Туга буоллаҕына, иһитэ буоллаҕына бу били строительный туох. Бу маны буоллаҕына маһынан төгүрүччүгүн баайаан хайаан киэргэтиэххэ наада, онтон пока туохтуу иликпин. Ылса иликпин. Таһайын устата тугу эрэ оҥоруом. Кырааскалыахха иһин да сөп таһын араастаан оҥоруохха сөп. Кэбэкки олордор кыргыттар билэллэр. Кашпо наһаа сыаналаах буолар дии. Элиһин бу удамыр сыанаҕа строительнай биэдэрэ ыламнар краскалыыллар, аты байлита чоно кэлин киэргэтээри сылдьар эбиккин дии. Ааха, мас дьааһыкта оҥорон онно оруобуна киирэр гына оҥоруохха да сөп. Ааха, уонна буоллаҕына улахан кашпо даҕаны кэлэрэ туох буолар ээ. Киһи булан иин биэрээччитэ уохту улахан литралаахтары, ааха, объемнаахтары. Ааха, ол иһин бу туох олус барсар. Бу Строительный туох. Киирэр ааҥҥа дьааһыктарынан эмиэ Бу балаана кэргэним бэйэтэ оҥорор, уһанан туохтаан биэрэр. Бу хас да сыл буолла, холобур сөп. Вагонканнан оҥорбута. Олох 5 сылтан лаппа орто. Аха, уонна иһин оттон хулуспалыы турар. Ардах, хаар турарыгар хубуудук турар гынан баран тулуһар үрдээҕин. Бу эмиэ вагонканнан оҥорбута. Эмиэ ардах туох бу бу хаҥатык бу балаана 5 сылтан ортулар. Гынан баран үчүгэй туруктара хэп. Онон холобур маннык вагонканнан туохтаан эмиэ холбоон оҥоруохха хэп. Олус кэрэ хибэккилэр бархатцы араҕас өҥнөөх дьүһүннээхтэр. Аха. Уонна олус көрүүтэ судургу, туох да улахан үөҥҥэ-көйүүргэ ылларбат. Бу Хаппырыыһа уох. Аха. Били киниттэн туохтар эн куттаналлар Аха, аха, оннук оҕуруокка эн олох хамаҕатык олордоллор. Уонна буоллаҕына буоругар эмиэ улахан хаппырыыһа уох. Боростуой буорга үүннэриэххэ сөп. Бу буорун эн Сыл аайы уларытаҕын дуо эбэтэр былырыыҥҥы буорга сибэккилэргин олордоҕун дуо? Былырыыҥҥы буорга перегной буккуйан биэрэбин, кумах буккуйан биэрэбин, арааһы чэ туох хаалбыты ту. Билигин буор эппиккэ дылы үүннэрээччилэр бары билэллэрэ буолуо. Улахан киһи кирдьик төбөтө ыалдьархаттан буор ылабын диэн дии. Оннук ол иһин буоллаҕына элбэтэммин холобур ити маҕаһыҥҥа атыыланар буордарга эмиэ оҕуруот буорун буккуйабын, перегной буккуйабын, арааһын кумаҕы буккуйабын уонна оннук олордобун. Аэлита кашполарга эрэ сибэккилэрин олордубат эбит. Кини буорга бу маннык композициялары оҥорор эбит. Клумба диэн буолар дии. Ону мин манна биир үчүгэй идеяны көрдүм һэ. Бу көлүөһэни кистээн кэбиспит кини. Били атын ыалларга көлүөһэлэрэ таһыгар турар дибэт да эн тоҕо иһигэр уктуҥ диэн. Аны эн бэйэҥ лайхаактаах эбиккин диэн. Аа, отто билигин ити көлөһөгүн көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт диэн. Аха, уонна буоллаҕына бу маннык аллара тимирдэн кэбиһэрим то миэхэ визуально харах көрүүтүгэр киһи хараҕа иҥнибэт, аллара турар уонна хаамай туга диэн сыыс оту киллэрбэт. Ол наһаа үчүгэй. Ааха, сыыс от билигин кирдьик туох бу буоллаҕына холобур от от буолбатахтар бу декоративнай оттор быыстарыгар барыта декоративнай. Злаки. Ааха, злаки бу зайцехвост деген диэн ити туохха тутталлар дии декорга. Букет оҥорорго тутталлар. Ааха, ааха, ол оннуктар үүнэ тураллар уонна бу сорохтор өссө ылсан пока сибэккилииликтэр космеягин. Вот. Бу наһаа үчүгэй. Бу буоллаҕына астык композиция. Кэргэним эмиэ Василий Степанович бэйэтэ оҥорбута. Онтон мантан бу дьон быраҕаары гыммыт төкүнүк туохтарын булан бу маннык сваркалаан, холбоон оҥорон бу маннык велосипед, велосипед киэргэл оҥорбута уонна маннык сибэккини урдаха олус үчүгэйдик көстөр. Аэлитаҕа олох атын сибэккилэри биһи көрүөхпүтүн сөп. Хака сиригэр наһаа норуот билбэт быһылаах бу Калибрахова да? Аха, бу Калибрахова олус сөбүлүүбүн. Аха. Сиэмэннэн урут үүннэрээччибин наар. Аха. Биир туохха уппулахан буола олох плотнай, хоп-хойуу сибэккилиир. Онтон буоллаҕына бу вегетативнай диэн. Вегетативнай диэн ол аата сиэмэннэн тарҕаммат. Маннык рассаданнан атыылаһан ылаҥҥыт олордоҕут. Умнаһынан тарҕанар. Бу эмиэ хаамай сөбүлүүр петуниям. Эмиэ улахан туохту хаппырыыһа хойдон үүнэр. Аата ким диэний? Raspberry Ride диэн. Raspberry Ride. Аха. Вот. Уонна биир сөбүлүүр үүнээйим бу катарантус. Мин быйыл эмиэ катарантус олордубутум олох да хебеккиири илик. Тоҕо иэнэ бу хебеккиилээн турар. Туох атыннааҕый барытын бииргэ олордохпут тиһим биир. Аа, сөп. Хайдах Тугунан эбитэ аһатыахпын буолла? билигин сөбүй? Чиэһин эттэххэ туох күүстээхтик аһата иликпин мин сибэккилэрбин һэп. Биир биричиинэтэ диэн кэргэним хайыны быһа командировка үлэлээх. Билигин эмиэ бу ыраах айаҥҥа барбыта, командировкаҕа барбыта, эрдэ барбыта. Олох сүүрбэччэ хонукка. Эмиэ кэлиэхтээх диэн кэтэһэбит. Ону били маҕаһыыҥҥа таххан уоҕурдуу көрдөөн ылар тугум суох. Ол иһин буолаана бу аан маҥнайгыга аан бастаан били сибэккилээтиннэр диэн биирдэ эрэ монофосфат калия ыстарбытым. Аа, үөһэ өттүнэн диэн. Үөһэ өттүнэн. Уонна онон тураллар. Сөп. Билигин кэлиэҕэ кини маҕаһыыннарга сылдьыахпыт. Уонна били оҕолорбун бэриэрим курдук эмиэ сибэккилэрбэр, үүнээйибэр, оҕуруоппар туох баар наадалааҕа эмиэ барытын Витаминнэрин, эмтэрин барытын көрдүү барыам. Кини кэлэрин эрэ кэтэһэбин диэбит курдук. Те барыахха диэн. Бу эмиэ катарантус ат нөҥө. Мына үчүгэйди катарантус диэн. Бу быыһа суох олох сибэккилээччи. Быыһа суох хэт. Ону буоллаҕына билигин буола бу кыайан өссө быыһа уох сибэккилээбэккэ турар ону биир туоҕуппун итэҕэспин биллим. Ону дьоннор эмиэ көрүөхтэрэ буоллаҕа дии. Туох оҕуруотун буора наһаа элбэх буолбут эбит. Аха. Били экономиялааммын, туохтааммын ити атыылаһыы торфяной субстрат игин аҕыйаҕа куппутум, буккуйбутум, ону ыарырҕатта уопсайынан. Сибэккилэрим ыарырҕаттылар, ол иһин буоллаҕына Хойутаатылар. Ааха, аны туран буола били рассада сааһыгар, ньирээйи сааһыгар оннук субстратка кини улааттаҕа дии. Агробалт, классма деген диэбит курдукка. Онтон ыарахан баҕайы били эмискэ туох буорга оҕуруо тиин туох уже туга сирэдаата атын буоллаҕа дии. Ол иһин сразу ыарырҕаппыттара. Ону бэйэм бэйэбэр туохтаатым. Ото болҕойоммун көрдүҥ дии. Аныгыскы сылга оннук кыныаҥ хуоҕа. Оннук диэбит курдааха билигин тугун. Бу манна урукку урукку акация үүнэн турар эбит дии. Аха, бу акацияны эмиэ олох сөбүлүүбүн сөп. Бу кэпсиэхпин баҕарабын, бу биһиги сирбит учаастакпыт төрүт сирэ суох этэ олох. Бу манна буола бу таһыгар база баар, ол бүтүннүү үнтү хаһан кэбиспит сир этэ, сүүрбэччэ сыллааҕыта. Уон аны туран буолабыт тыыраахы таһаҥатын истэргит буолу бу таспытыгар күөл баар. Ааха онон буоллаҕына төрүт сирэ суох. Үүнэрэ диэн хомус эрэ диэбит курдук этэ. Ону аан бастаан ылан баран сүүстэн тахха массыына кумаҕы тастарбыппыт. Оо, элбэх эбит. Сүүстэн тахха массыынаны куттарбыппыт уонна хас да сылдьа туох да үүммэккэ олох кумах куйаар курдук оннук турбута. Онтон кыра-кыралааммыт дьэ буор аҕалаан, маннык кыра-кыралаан бу кырыс таттаран, бу билигин манна тугар олордоорубут биһи хастыбыт даҕаны кып-кыра маннык эрэ сирдээх уонна бүтүннүү олох төһө да дириҥэ хас олох кумах барыта. Араас кумах. Горнайы да аҕалан куттарбыппыт, речной да кумаҕы аҕалан куттарбыппыт. Уонна били үөһэ өттүтүгэр хорох сиригэр Кильдямскай эмиэ да баар. Ол иһин буоллаҕына культурнай үчүгэй яблоня, сирень, рябинин курдуктар олох ылсыбаттар. Төһө эрэ хааска тиийэллэр, бу дьэ миигин хиппэттэр. Уонна дьэ үөрэн дьэ ылсан эрэр дьэ үүннэ диэн үөрэх туох буолан истэххэ төннөн хаалаллар. Ол иһин бу хаамай тулуурдаахтар ото бу бэйэбит айылҕабыт кэннэрэ хатыҥнар бааллар. Уонна буоллаҕына бу акация олох дьэ Акация үүнэн турар. Аха. Хас саастааҕый? Акация иһин балайдар аатта. Бу эдэрдэр дии. Аха. Ону кырыйбаппын, хайаабаппын, формалаабаппын дьон курдук. Хайда эрэ маннык иккиэн да тыаттан төрүттээх дьон буоллахпыт дии. Ол иһин тыабытын, дэриэбинэбитин олус суохтуубут. Ол иһин бу тэлгэһэбитигэр оннук хайда эрэ били дэриэбинэлии тугу тутуһаатыыбыт. Көрүҥ, оннук аһаа. били кырыйан оннук французскай били Лувр, Париж дворецтарын курдук. Олох оннук буолбатах. Миэхэ бу маннык наоборот хайда эрэ бу дьиикэйдиҥи оҕус айылҕаттан бэриллибитин Айылҕа бэйэтэ биэрбитин курдук оннук хааллараҕыт. Аха, оннук миэхэ чэбили туох ордук бэйэбэр. Киһи киһи туга атын буоллаҕа дии, били вкуһа даҕаны ирдэбилэ даҕаны. Онон оннук бу кирилиэһим да таһыгар хубурдук бу үүнэн мэһэйдиир туохтар сыыс от иин курдуктар олох үүнэллэр, сибэккилииллэр. Аха. Онтон кумаар баар буолаары гыннаан отон оҕустарабыт, көрөн туохтаан биэрэбит соннук. Айлита, бу дьиэҥ иннигэр роза сибэкки үүнэн турар. Роза сибэккини элбэх киһи кыайбат. Эн олордубутуҥ төһө ыраатта? Мин роза сибэккини саҥа боруобалыыбын. Светофорга били умнас боҕотун аҕалан атыылааччылар дылы. Просто. Ол онтон киирэммин таламмын иккини ылбытым. Биирэ буолан тугайым төрүкү даҕаны туга уоҕа эбит. Силиһэ уоҕа эбит. Онтон бу биир бу таххыбыта үчүгэй баайдык тахсыбыта. Барытын хайдах били көрөммүн. Билигин информация Ханна даҕаны олох тобус толору. Кыһаллар киһи, баҕарар киһи булуон сөп. Булуон сөп, бэйэтигэр сөптөөҕү сиидэлиэн сөп, тугу эрэ туохтуон уларытан бэйэтигэр туохтанан оннук гыныахха сөп. Ол онон көрөммүн бу үүннэрбитим. Үчүгэй баайдык бу сибэккилээбитэ, өссө вообще эрдэ сибэккилээбитэ. Быспытым, быстахха буола бу туохтаан таххар эбит сөп. Бу балар эмиэ быһыам. Аны туран ааспыкка үрдүтүгэр уолаттарым уолат оҕо оҕо курдук оонньуур буоллахтара дии. Эми хороҕун ааһа тосту түһэрбиттэрэ. Ол кэнтэн өссө үчүгэйдик күннэдэ. Оннук курдук сөп. Аны сүрдээҕин бу умнаһыттан бэйэтэ үүнэр эбит. Аан бастаан били рассада саһагар маннык үүнэн хойуу баҕай этэ. Сөп. Ону балаан эппиттэр этэ көҕүртэн биэрэххэ наада диэн. Ис өттүтүгэр бу үүнэр умнастарыттан биир умнаска аҕыйах биир иккини үһү эрэ хаалларын күүстээҕэ диэн. Чэ иккини. Уоннааҕытын ылан кэбиһиҥ диэн этэ. Ол иһин ыламмын көҕүрэппитим оннук стакаҥҥа укпутум, хаппахтаан кэбиспитим сииктээх торфка. Хобурдук ыстакааннары утары-таары тохтоон, начаас силис таппыта. Аха, уонна үүммүтэ, ол үүнэн баран балаана сибэккилээбитэ. Ол буолаана бу билигин бу үүнэ турар. Эй, ол турар дии. Аха. Бу үүнэ турар. Өссө иккис роза буолла. Аха, иккис роза буолла. Аны тосту били ааспыкка ол тосту бырахпыттара диэбиттэрин. Ыламмын эмиэ оннук же укпутум. Ону эмиэ ылсар ини. Көрүҥҥүтүй хайдах курдук кэрэ бегониялары биһиги көрөн турабытый бу манна дьиҥнээхтии. Айлита, тоҕо эн бегонияларыҥ маннык улахаттарый? Үчүгэйдэрий? Доруобай баайы көстүүлээхтэрий? Бегониянан кэпсиир буоллахха маннык ото үүнээри үүнээйи үүннэрэр киһи быһыытынан ото иһин сонумсах буоллаҕым дии тугу эрэ маннык үүннэрэбин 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 онтон атыны боруобалыахпын баҕарабын аан бастаан оннук үлүһүйэн үүннэрбитим глоксиния этэ олох сүүрбэччэ сорт араас соҕурууттан иин ыламмын оннук подоконник быыһа уох глоксиния этэ онтон атыны боруобалыахпын баҕараммын аны пеларгониянан туохтаабытым Пеларгониям эмиэ олох сүүрбэттэн тахха сорт. Оннук араас уустук били сиэмэннэн тарҕаммат туохтар хэп. Онтон аны бегонияҕа көспүтүм. Бегонияны биир кыһын олох дьиэм быыһа уох, улахан остуол бүтүннүү быыһа уох барыта черенок. Бегония да бегония, бегония да бегония. Киһи бөҕөтө иин ол быыһыгар дьоҥҥо бөҕөтүгэр тарҕатабын хайыыбын. Онтон эмиэ онтукайым хоннум ааһан бу туохха Эустомаларга көстүҥ билигин. Уох эустоманы руккаттан дьарыктанабын. Билиэн баларбын бу көҕүрөттүм ахсааннарын уонна урут олох туохта бүтүннүү элбэх этэ хаартыскатын эйиэхэ ыыппытым. Көрдөрүөхпүт биһиги. Сөп клубневайдары да туохтары даҕаны уонна ол кыһыл эмиэ ол аҕыйах ол курдук хаалан тураллар. Үчүгэй бегониялар. Хөп, ону балаана ото көрүүтэ хекириэтэ диэн куруук маннык сииктээх соҕус буору сөбүлүүр. Аха. Уу кутаһыдьах. Аха. Уонна буоллаҕына бу умнастаан ылаҥҥын били тарҕатаргар хөпкө ылыаххын наада умнаһын. Сөп. Холобур сыыһа бу маннык бу төбөтүттэн им маннык быһан ылаллар дии бу. Бу маннык ыланнар силисин таттарбыт буоллахтарына оннук же палка эрэ үүнүөн сөп. Хойдубакка. Оччоҕуна биһи ханта ылабытай умнаһын? Бу бу туора барар бу бу төрдүн диэкиттэн туора барар умнастаттан ылыаххытын наада. Аха. Уонна силистаттарын сүрдээн силис Боростойдук корневиннаан бараммын ыстакааҥҥа буорга уурабын дуу? Угабын да Араастаан бары ууга да уоххун сөп, ол оннук торфяной субстракка даҕаны таптарыаххын сөп сииктээххэ. Олох судургу. Билиэххэ наада уонна тугун буорун табыахха наада. Өссө бу биһиги Аэлитаҕа виола арааһын көрөбүт. Виоланы эмиэ сөбүлээн наһаа олордоҕун дии. Ааха, виола буоллаҕына миэхэ үксүн күлүк сиргэ олордобут. Тоҕо айтахха күлүк сиргэ үүнэр сибэкки аҕыйах ээ. Аха. Уонна кини тымныыны тулуйар, хойукааҥҥа дылы үүнэр. Хаамай били бүтэһик хаалбыт солдат. Бастакы хаар түһүөҕэр дылы турар сибэкки. Элиһин күн анныгар олох виоланы олордумаҥ диэн ди. Туруордахха ыадьыан иҥин сөп. Умайыан сөп. А так олох били сөрүүнү сөбүлүүр диэххэ. Сииктээҕи халгыны туохтуур ордорор уонна маннык курааҥҥа, уһун курааннарга, итиилэргэ паутина клещин ылыан сөп. Ол иһин буоллаҕына сиигиттэн иэн биэрэҕин. Уонна бу маннык эустомалары сөбүлэ Чэ эустома олох тугум хаамай сөбүлээн үүннэрэр Наһаа кэрэ эустомалар ди бу карликовай низкорослые эустомы диэн ди. Ааха. Уонна кыргыттарга ити баҕалаах дьоҥҥо марафон иин ол иһин тэрийэбин. Ааха, сатаатыннар, эмиэ таптыннар диэммин. Тохсунньу ыйыттан эустома олордорго хаҕалыыгын. Ааха, оннук. Онтон бу хамай наадалаах туох совет эустома олордорго Тулуур. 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 Тоҕо диэтэххинэ наһаа уһун туох киһи сырата тулуура суох киһи эстиэн сөп диэбит курдук ааһа уһуннук туохтуур барар. Онтон дьэ сибэккилээтэ бүттэ. Олох туох баар кэрэтин барытын оннук. Уонна туохтан да куттаммат тыал буоллун, куйаас буоллун. Аха. Туох тляйгын ылыан сөп. Так ону көрүөххэ наада, көрө сылдьыахха наада үүнээйини уопсайынан. Тугунан эмтиигиний дьэ бу тлялар, трипсалар араас араас ыарыы үөн бөҕөтө кэлбит диэн эппитиҥ дии миэхэ ити хаҥа буордары кытта хаҥа рассадалары кытта омук сирдэриттэн саха сиригэр кэллэ диэн эппитиҥ ону эн тугунан эмтиигиний Холобур, дьиэ иһигэр ийэм буоллаҕына, арыый даҕаны киһи доруобуйатыгар куттала суох кылаас опасности тугу көрөммүн эмтиибин сөп, фитоверим ийэм курдугу. Онтон таһырдьа көрө сылдьаммын, мээнэ оннук эмтээбэппин. Көрө сылдьаммын, туох эрэ баар буолаары гыммыт быһыылаах, тоҕо эрэ араҕастыйбыт, тоҕо эрэ эһэбирдэҕэ тэһитэ хайда эрэ били туохтаммыт иин диэн буоллахпына, күүстээх эмтэринэн эмтиибин. Сөп. Уонна сибэкки үүннэрэр кыргыттарга өссө тугу этиэҥ этэй? Чэ тулуур наада уонна өссө. Элбэх хаччы наада да хаҥа олордорго. Оо, улахан оннук наһаа элбэх туох Ити били барар диэбэппин. буор ыларга, ити буор наһаа налаах курдук тими санаабар. Классмаммыт диэн, агробалпыт диэн. Өссө билиҥ ургулахаттары ылабыт диэн. Ону лайфхак диибин мин. Дэрэ? Сибэккилэрин бэйэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрэ туохтаналлар, толуналлар диэбит курдук. Бу холобур саас олордууппуттан элбэтэбин, хайыыбын хим биир ордор. Ону дьоҥҥо наадыйар дьоҥҥо көрдүүр дьоннор куруук бааллар. Онно туохтуубун, атыылыыбын, ону ол хаччытынан же холобур буор ылаҕын, эм ылаҕын, уоҕурдуу ылаҕын, оннук. Ата хаамай били бастакы хаҕалыырга кыратык хим бир хаччы наада. То дьэ ол кэнниттэн. Атын харасаада атыыланнар дьэ хаччы бөҕөтүн оҥоруохха сөп буоллаа диэн биир. Оттон мин оннук олох ыаллаах оруктаах тураммын рассада атыылыыбын диэммин оннук маппын атаак ордубуту излишки диэн куруук хим биир баар буолар. Баар буолар. Баар таххан хаалбыт. Оннук дьоҥҥо бардыгар баар буолар ону. Дьүөгэлэрбэр тарҕатабын, эдьиийдэрбэр тарҕатабын уонна оннук наадыйар дьоҥҥо биэртэлээн кэбиһэбин. Бу дьиэҥ иннигэр Циния, Алисум эмиэ олордубуккун дии? Бу Алисуму наһаа мүөт курдук сыттаах, мип-минньигэс сыттаах, үчүгэй баайдык олох киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр олох сыттаах. Ол иһин маннык киһи сылдьар сиригэр ордук олордобун. Уонна бу өссө ипомея олордубуккун да? Бу ипомея маннык үөһэ тахсан үүнүөхтээх. Онтон бу? Ити эмиэ атын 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 сорттар. Атын атын сорттар дии. Атын атын сорт. Эн ханаҕар ипомея тугу сөбүлүүр? Элбэх ууну сөбүлүүр дуу, уоту сөбүлүүр, сылааһы? Күннээх сири сөбүлүүр. Уонна буоллаҕына наһаа холобур баай буорга туохха олортоххо отугар баран хаалар, сибэккилээбэт. Онон буоллаҕына уонна олох тыалга ыйын бу аан бастаан кини тыалга оҕустарбыт. Эрдэ таһаардаҕым дии буомураары гынна диэммин. Онон буоллаҕына тыалга үнтү оҕустаран оҕустаран баран дьэ бу хаҥа туохтаан эрэр, баран ылсан эрэр. Аэлита, махтал тиэргэҥҥин көрдөрбүккэр. Биһиги хассын өссө эһигини кытта көрсүөхпүт. Онно буллаҕына эн бэйэҥ туһунан кэпсиэҥ, оҕуруоккун көрдөрүөҥ, хоббиларгын кэпсиэҥ. Махтал кэлээриҥ.